County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũvulana na aĩthi ma ngamĩle ala meũtonyeleela kauntinĩ ya Kitui ĩvindanĩ yĩĩ ya mũnyao na ndĩthya ya ngamĩle kya vinya makuĩte mĩio myai ya kaũ na kũnyamasya ene nthĩ kwa kũĩthya mĩũnda yoo. Ruto aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka wodinĩ ya Mutha Kitui kya ĩtheo kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kĩsionĩ kya Mutha na Ikandanĩ, vala wenda ene nthĩ kũtetheanĩsya na maovisaa ma volisi kumya livoti ĩũlũ wa aĩthi asu ma ngamĩle ala meũtwaĩĩsya mavithũkĩa, vala waweta ũseseei nĩ mũthingĩlĩĩle mĩvakanĩ ĩla yĩthĩĩtwe na ithokoo. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Zikipanda ile ingine ya hifadhi. Kipchumba Ruto, County Commissioner wa kaunti ya Kitui, nũmya wĩtano kwĩ ene nthĩ ma Mutha na kauntinĩ ya Kitui kũkũna livoti kwĩ maovisa ma volisi ĩvinda ĩla aĩthi ma ngamĩle matonyelele isionĩ syoo na kwambĩĩsya kũmanyamasya. Kipchumba aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka na maovisa ma ũseseei wodinĩ ya Mutha kũnengane lĩu wa ũtethyo, vala waweta kana aĩthi ma ngamĩle na ala methĩĩtwe maitonyelela kauntinĩ ya Kitui ĩvinda ya mũnyao yavika nĩmeũvulana namo na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmekala na mũuo. Ili wasisumbue watu. Mkiona kule, tafadhali mpige report. Tutatuma police officers ili wasaidie nyinyi. Sawa sawa. Alafu tumepanga mipango ya kuchunga nyinyi pamoja na hiyo maneno ya ngamia. Sawa sawa. Na nimeambia kama wanataka nyasi, ni sharti waombe. Na wakikuja wasikuje na bunduki. Tutashika hiyo bunduki, tutapokonya na tutakuja ikae kama question mark, kwa sababu itasumbua watu wetu. Umesikia? Lazima tuchunge nyinyi. Aĩthi aa ma ngamĩle methĩĩtwe melika kauntinĩ ya Kitui na ndĩthya yoo ya ngamĩle makuĩte mĩio myai ya kaũ, vala ene nthĩ makũlw'a ethĩwa nĩmaũnengane mĩũnda yoo kwĩ aĩthi asu kũmanenge kwa wendi, ĩndĩ ti kũtelemw'a nĩ aĩthi asu. Ni sharti wakuje waombe nini? Nyasi ama malisho na maji, lakini wasikuje na nini? Bunduki. Because tuko na bunduki, mwenye atakubaliwa iwe na bunduki ni serikali, ni police officer, si raia. So, Sub County Police Commander atakabiliana na wale ambao watakuja na bunduki. Na mtusaidie, piga report, tutasaidia nyinyi. Ĩngĩ, County Commissioner nĩwenda ene nthĩ kũtetheesya maovisa ma volisi vamwe na makivu kũkita na nzovi mbatane, vala waweta kana nzovi na ndawa sya kũmila nĩsiendee na kwananga amũika aingĩ kauntinĩ ya Kitui, vala vanakũsiwe ikw'ũ kumana na nzovi, vala wenda makivu matetheanĩsye kwa vanene kũkitana na ũtwi wa nzovi isionĩ. Maneno ya pombe, pombe haramu na dawa ya kulevya, serikali imesema lazima tuangamize. Wakina mama, si mnajua watu wetu wakimeza pombe mbaya, dawa mbaya, kichwa inaharibika. Si ndio? Kichwa inafanya nini? Na haiwezi saidia sisi kwa maendeleo ya taifa letu. Piga ripoti kwa ofisi ya chief, na chief, tafadhali msicondone maneno ya pombe haramu na dawa ya kulevya. Na ukipatikana, tutakukimbiza wewe, kwa sababu hakuna kitu ambacho chief hajui kwa location yake, si ndio? Ako na assistant chiefs, ako na village elders, community policing na nyumba kumi, wamejaa hapo. Na kama kuna pombe, wanajua. Ona ũu wĩ o vo, nĩwenda ene nthĩ kũkwata mbau silikalĩ no kana kũkwata maendeeo, vala wenda ene nthĩ, na mũno mũno asyai, kũvatana syana syoo na mĩatĩanĩo ĩla ĩvangĩtwe nĩ amũika ma Gen Z kũleana na ũthũkũmi wa silikalĩ. Kuna ile homa ilipita Nairobi ya vijana ambao tunaita Gen Z, haikufika kwetu na hatutaki kuja hapa. Tuongeleshe watoto sawa sawa, na serikali imesikia maneno. Ukiona mawaziri wanaenda nyumbani, ilikuwa kazi rahisi? Si ilikuwa ngumu? Unaambia watoto wa watu waende wapi? Nyumbani. Wengine wakaletwa. So serikali imesikia maneno ya Gen Z, tuongeleshe watoto wetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.